Bisaya Vocabulary Kitchen. Hi! Maayong pag-abot. Dali, sulod. Let's learn words in the kitchen. Let's get started. Magkat-on kitag mga pulong sa kusina. Sugdan na nato. Common kitchen items. Kusina. Kusina. Kitchen. Plato. Plato. Plate. Baso. Baso. Glass. Kutsara. Kutsara. Spoon. Tinidor. Tinidor. Fork. Kutsilyo. Kutsilyo. Knife. Tasa. Tasa. Cup. Caldero. Caldero. Rice pot. Kalaha. Kalaha. Frying pan. Lababo. Lababo. Hugasanan. Hugasanan. Sink. Lamisa. Lamisa. Table. Cabinet. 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 Bangko. Bangko. Lingkuranan. Lingkuranan. Chair. Planggana. Planggana. Wash basin. Bowl. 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 Cacerola. Cacerola. Saucepan. Takore. Takore. Kettle. Tadtaran. Tadtaran. Cutting board. Luwag. Luwag. Ladle. Trapo. Trapo. Washcloth. Sabon sa plato. Sabon sa plato. Dish soap. Common ingredients. Asin. Asin. Salt. Asukar. Asukar. Sugar. Idibol. Idibol. Oil. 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 Tubig. Tubig. Water. Tuyo. Tuyo. Soy sauce. Suka. Suka. Vinegar. Gatas. Gatas. Milk. Sibuyas. Sibuyas. Onion. Sibuyas dahunan. Sibuyas dahunan.
spring onion, ahos, ahos, garlic, kamatis, kamatis, tomato, luya, luya, ginger, paminta, paminta, black pepper, tanglad, tanglad, lemongrass, utan, utan, vegetable, isda, isda, fish, karne, karne, meat, manok, manok, chicken, baka, baka, beef, baboy, baboy, pork, kamunggay, kamunggay, moringa, alugbate, alugbate, Malabar spinach. Basic verbs in the kitchen. Maghugas, maghugas, to wash. Magluto, magluto, to cook. Magprito, magprito, to fry. Maglimpyo, maglimpyo, to clean. Maggisa, maggisa, to saute. Magpabukal, magpabukal, to boil. Panitan, panitan, to peel. Mag-andam, mag-andam, to prepare. Magkuha, magkuha, to get or take. Manghipos, manghipos, to clean up. Maghiwa, maghiwa, to cut. Magkaon, magkaon, to eat. Mag-inom, mag-inom, to drink. Manilhig, manilhig, to sweep. Manarapo, manarapo, to wipe. Useful phrases. Magluto ta, magluto ta. Let's cook. Hugasi ang utan, hugasi ang utan. Wash the vegetables. Hiwaa ang sibuyas.
Hiwaa ang sibuyas. Cut the onion. Mag-andam og pagkaon. Mag-andam og pagkaon. Prepare the food. Lutua ang baka. Lutua ang baka. Cook the beef. Dialogue sa kusina. In the kitchen. Mama: Juan, palihog tabangi ko diri sa kusina. Mama: Juan, palihog tabangi ko diri sa kusina. John, could you please help me here in the kitchen? Juan: Sige ma. Unsay akong buhaton? Juan: Sige ma. Unsay akong buhaton? Okay, Mom. What should I do? Mama: Hugasi ang mga plato. Mama: Hugasi ang mga plato. Wash the plates. Juan: Humanan ako ma. Juan: Humana nako ma. I'm done ma. Mama: Maayo. Sunod, hiwaa ang sibuyas og kamatis. Mama: Maayo. Sunod, hiwaa ang sibuyas og kamatis. Good. Next, cut the onion and tomato. Juan: Asa nako ibutang? Juan: Asa nako ibutang? Where should I put them? Mama: Ibutang sa bowl. Magluto ta og tinula. Mama: Ibutang sa bowl. Magluto ta og tinola. Put them in the bowl. We'll cook tinola. Padayon. Padayon. Keep going.